Ministru Administrasaun Estatál, MAE, Tomás do Rosário Cabral, inaugura edifísiu Sekretáriu Administrasaun Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, iha suku Costa, sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Durante serimónia inaugurasaun ne'e, Tomás do Rosário Cabral orgullu tanba dezde tinan 2017 to'o ohin loron, Oekusi seidauk iha edifísiu própriu atu mellora prestasaun servisu ba nesesidade públiku ho dignu. Edifísiu STAE uluk iha problema, tuir loloos, mai kedas husi 2017, 2017, Oekusi iha tiha ona autoridade iha tempu ne'ebá. Entaun, fundus ne'e mai husi Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál. I Oekusi mós hetan mós verba sira-ne'e. Depois, momentu ne'e tanba STAE la iha edifísiu. STAE uluk iha hela administrasaun tuan. Sobu tiha, STAE muda fali ba iha Sentru Juventude Oekusi nian. Maibé ba hela sentru ne'ebá fatin kloot, sasán sira-ne'e aat hotu. Ne'e mak iha tempu ne'ebá, Doutór Mari Alkatiri sei autoridade iha ne'e, mak fó fatin alfándega nian sira ba hela provizóriu. Konstrusaun ne'e iha problema, to'o ikus kazu ne'ebá to'o iha Ministériu Públiku, to'o iha Ministériu Públiku halo tiha investigasaun, dehan katak la iha prosesu, entaun sira kontinua fila fali, i ohin ita inaugura STAE bele funsiona iha ne'ebá. Iha biban ne'e, Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Muniz, konsidera edifísiu foun ne'e sei mellora dezempeñu servisu atendimentu públiku, tantu períodu normál no eleisaun. Ohin, STAE RAEOA konsege iha rasik ninia edifísiu. Durante tinan naruk, STAE okupa fatin administrasaun munisípiu iha tempu ne'ebá, i tinan sia ikus okupa fatin iha edifísiu impostu durante tinan sia. I ohin, STAE agradese tebes, tanba ohin STAE bele iha edifísiu ida ne'ebé ho kondisaun di'ak, adekuadu, ho espasu ne'ebé luan, atu nune'e bele ajuda STAE dezempeña nia servisu, iha servisu baibain ninian, servisu loroloron ninian, no mós iha eventu eleisaun ninian. Ho edifísiu foun ida-ne'e, exelénsia sira hotu, ajuda tebes STAE. Sá tan tinan oin, STAE, i ita hotu-hotu, tama ona ba faze preparativus eleisaun prezidensiais 2027 ninian, i ao mesmo tempo preparasaun ba iha eleisaun munisipais. Entretantu, konstrusaun edifísiu STAE Oekusi ezekuta husi kompañia Mendit Unipessoal LDA ho valór kontratu 120.911.69.